Tisa de. Tisa de, iko ta tisa kuphur. Iko kuphur no ta. Kuphur swnamjak. Kuno bebostha kwrwi, mane, gonani ta, mai khoksanani, tharo kwrwi kha, ono bo. Kwrwi kha, sini di kha. Hello guys, welcome back to my channel. Hani hai lamsogo channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang thangnani nai tongo. Andra gundra wngkha. Nok tongo sojak bagwi. Tabuk ang thangna nai tongo, yango Hejamara o, Hejamara block o tini program tongo do. Wngkho, chini Hejamara block ni, chini BDO sir tini bo transfer wngkha, hwnkhe bini tini farewell. Hwnkhe chwngno invite rwo ta, hwnkhe chwng tabuk thangnai, ang thangnai. Ano invite rwo, hwnkhe ani dol khoroksa phai tongo, bo bo thangnai, bo ang bai baksa thangnai ta, hwnkhe bono ang ta naising tongnai. Bo phai tongkha yango, lama o phai tongo hinwi sao. Ang scooty rok tikhlai granai, lama o bono ready khlai naising tongsinai. Iko phaikha, ani mwnaino naising tongmani ang. Tini sir ni farewell o phainani phaima se program pai thangkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk madam ni nogo se haplaijak iko mokha moi ani moi. Ani moi, ani moi ni sira sini bai. Bwla je o vlog nainai rok. Bini no naiwi ekdom views bangwi bono income khai ridi. Je nainai bono kok khaidi, tai bini dol bayang rokno bo share khai ridi, khaidi, naidi hinwi. Chwng bahai khe bachinai, atwi khe bachilainai, atwi khe income khailainai, tonglainai, kwthalainai. Tata. Ani moi, ani moi no ang hamjak sugo, every no bo ani favorite moi se. Khe moi hinkhe mai song tongo do. Obo hinkhe bara nok se. Chini madam ni bara nok ta hwnkhe chwng oro ba bathak pailaio. Iko bo madam ni bara nok, khe iko bo khe to kuya ang bai baksa phainai. Chwng tabuk oro bathak lai tonglaio ta. Tabuk hinkhe chwng, tabuk hinkhe ang CLF office o phai sokphaikha do, tini BDO sir ni program o farewell o phaima se susi swlapya hinkhe tabuk hinkhe ang ani friend bai malai tongwi go. Ani friend. Hi. Sira sini bai. De. Tamo sira sini bai. Ani friend no sira sini bai norok comment khlai di. Sini kai. Sini ka hinkhe sini o sini ya comment khlai di ta. Tai ani friend ni bagwi kaisa subscribe ridi. Tei video no full nai di, like kaisa ridi. Like. Ani best friend si. Bini vlog no like tei share. Tei comment. Subscribe, comment. Khlaidi. Popular khaidi bono. Aswkno. Ani naithok tei ani best friend naithok tei mo. Chwng tini boro phailaijak. Chwng tini boro phailaijak. Ih, kona sini bai kotor bo kha. Bai kotor ni si sini bai sabai di. Sini wa. Joto. Aswkno. Kolomwi tongo. Mamwi songwi kolomwi tongo. Mai chalainai ta. Chini mai thungjak. Ei, oro chwng mai chalainai tabuk. Sprite nwnglainai, ih, turi Sprite thani. Sprite nang thani. Sprite. Oro berek tongo sa. Ani mai, sini ani mai sani vlog no naibai de. Ang bare bare no sao, joto no no ani mai sani vlog naidi. Bo bwswk kok sana bo kwrwng, bwswk kok khaina bo kwrwng. Bono jeska phano views bang ridi, ang bare bare no sao. Ani moi, ani moi kha kaham. Ani bai, ani bai kotor kha kaham biyang kha. Turi nwng da paikhe. Ei, abo nwng da. Mo khna moi. Khna phainai. Khna. Sprite. Iko ani phone tamo kha nukha, phlik phlik, o je bipar. Tamo phone. Abono, abono. Sakani mai chama ta kaham tongo. Tamo jani khampo. Yang sama, yang sama na, tamo de. Moila nangmano chinta ma tongo. Kok saya na. Ang kok saya. Sini mui tamo a. Amui. Kode. A khoksa jarai ko. Khoksa de rom de. Kati kainwi no tongo. Biko, oh, borok khe mwtwi. Biko song khe mwtwi. Ta naithok kha. Amsuk da kok kwlai khna bono amo. Mote kisa sata. O tharoni sale mote sao. Rom thok ta. Abono ko. Jesa borok phano ang khok sana khe bono bebohar. Bebohar khaidi. Yago bo thok nanglak. Kuno bebosta kwrwi, mane, konani ta, mai khok sanani, tharo kwrwi kha, ono bo. Kwrwi kha, sini di kha, mo bumung lang, mai, mo. Purani. Iko naidi. Chini mwnai Sampili ni, chini mwnai Sampili ni no naidi iko bini vlog o tabuk ang cameraman, cameraman wngwi tong. Nono teisa kaham khe phunuk ano bwsao. Omo khe chini headline pi bai bai. Borok jesa phuru phano, borok jesa phuru phano chwngno eko jai khai, lead khai twi. Tabuk khe mai chabai khe chwng. Bai song aswk chwngno charinai rok mamwi rok songwi. Chwng khe to chana simi se buini kumun rok. Khe tabuk chwng nogo thangbai nai ta jani jani. Ei kisa kisa rok mamwi da thokba kya? Nai khe pura full nai de ani impression komi o. Ai mamwi da thokba down kwlai thango pura. Ai ko to ai da hai na to. Kaisa video full nai khe kaisa kaisa mane aboni kisa aboni kisa ta nai. Nai khe ni kaisa no joto full khe nai. Sida.